Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарта тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗн ҫӗнӗ ҫурчӗ, Трубина Мархви ячӗллӗ библиотека тата Элли Юрьев ячӗллӗ ӳнер шкулӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Ӑҫта йӑлтах хатӗр темелле, ӑҫта вара хӗрӳ ӗҫ пырать. Ку ыйтупа «Единая Россия» партин «Культура малой Родины» проектӑн регионти координаторӗ Елена Нестерова кӑсӑкланчӗ. Унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Виҫҫӗмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗн ҫӗнӗ ҫурчӗ Кувшинка микрорайонта вырнаҫнӑ. Вӑл виҫҫӗр тӑваткал метр йышӑнать. Учреждение тӗпрен юсама «Культура» наци проекчӗпе республика тата хула хыснисенчен 15 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Кунта ачасем тӗрлӗ енлӗ аталанӗҫ. Балет, юрӑ-кӗвӗ тата ӳнер ӑсталӑхне алла илӗҫ. Ҫав медиацентрта уҫасшӑн, ачасем калаҫма вӗренччӗр, репортерсем пулма, режиссерсем пулма вӗрентесшӗн ҫав ачасене. Хӑйсем мероприятисем ирттерччӗр ҫак шкулта, хӑйсене хӑйсем малалла ертсе пыччӑр пире. Ачасене ҫакӑн пек направленисемпе ӳстересшӗн. Пысӑк акт залӗ тӑвас тесе ӳнер шкулӗнче ҫӗнӗ технологипе усӑ курнӑ. Пӳлӗмсене пӗр-пӗринчен куҫакан стенасемпе уйӑрнӑ. Кун пекки хулара урӑх ҫук. Ҫак помещенисене ӗнтӗ пирӗн тӗрлӗрен усӑ курмалла-ҫке. Пысӑк помещенисем сахалтарах. Актовый зал ӗнтӗ пире кирлӗ тесе ҫакӑн пек хамӑр мӗнне ыйтӑвсене шутласа турӑмӑр ӗнтӗ. Ҫак перегородкӑсем вара вӗсем пирӗн хамӑр панчех Шупашкартах турӗҫ, туса пачӗҫ пире. Перегородкӑсене куҫарсассӑн пысӑк лекцисем, докладсем тума пулать ӗнтӗ, концертсем ирттересшӗн, конкурссем ирттересшӗн. Тата ытти ыйтакансене те мероприятисем тума пулӑшасшӑн. Хушма пӗлӳ паракан учреждение савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫак уйӑхра уҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 200 ытла ачана йышӑнма хатӗр кунта. «Культура малой Родины» проект координаторӗ Елена Нестерова каланӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра ачасене аталанма пӗтӗм май пур, ӳркенмелле мар кӑна. Кун пек илемлӗ ҫуртра вӗренес килсе тӑмалла, терӗ вӑл. Элли Юрьев ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче вара хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫурта тулаш енчен те, шалтан та юсаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 11 миллион та 600 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Маччасене, алӑксене улӑштарнӑ, электричествӑпа ӑшӑ тытӑмӗсене ҫӗнетнӗ. Хальхи вӑхӑтра плитка саратпӑр, ӗҫсем хӗрсе пыраҫ. Плиткӑна сарса пӗтерсессӗн, ӗҫсене сӑрласа пӗтерсессӗн ӗҫсене хитре пулать, атьсем валли тӑрӑшатпӑр. Ачасем ҫӗнелнӗ учрежденире авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пултарулӑхне аталантарӗҫ. Сӑмах май, ӳнер шкулне 400 яхӑн вӗренекен ҫӳрет. Трубина Мархви ячӗпе хисепленекен библиотека та ҫӗнӗ хӑват илнӗ. 1970 ҫулта уҫӑлнӑ вулавӑшра кун пек анлӑ юсав курман. Халӗ ҫурта паллама та ҫук. Кунта шӑплӑх пӳлӗмӗ, пӗчӗк ачасен кӗтесӗ, вӗренекенсемпе студентсем валли уйрӑм аудиторисем пур. Пултарулӑха аталантарма та майсем тунӑ. Библиотекӑра тӗрлӗ кружок, ӑсталӑх сехечӗсем ирттерме пулать. Юсав ӗҫне муниципалитет хыснинчен уйӑрнӑ 8 миллион ытла тенкӗпе тунӑ. Унтан федераци хыснинчен пулӑшнипе 5 миллион тенкӗлӗх хатӗрсем, сӗтел-пукан туяннӑ тата 1,5 миллион библиотекӑна илемлетес ҫӗре тӑккаланӑ. Ҫак библиотекӑра ҫӗнӗллӗ, хитре, хӑтӑллӑ библиотекӑра савӑнса ӗҫлес килет. Питӗ кӗтетпӗр пирӗн вулакансене. Кунта пирӗн питӗ нумай чӑваш кӗнеке издательство кӑларнӑ кӗнекесем. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсем питӗ нумай вулаҫҫӗ, интересленеҫҫӗ, ҫӗнӗ кӗнекесем кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир яланах вӗсене хапӑл туса кӗтетпӗр. Сусӑрсем валли те хӑтлӑ майсем тунӑ. Кӳмепе кӗрсе тухма ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра библиотека хӑйӗн алӑкне уҫӗ. Кунта вулакансем ялан вуласса шанса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.